bazele ngobani emva kwakho asithele kodwa xa silandele nto njengabasimanyeli ithi ibhayibhile xa isiza nalo le nto ngonyaka bakekethuri ukhethuri ngunkosikazi kaAbraham ngokuyifunda kwethu kule bhayibhile kodwa xa sikhangela le nto ukhethuri akuyonkosikazi kaAbraham kodwa ngumasihlalisane kaAbraham amendele kaThixo ishwesho lo kwibhayibhile xa uyifunda imali kuvezela abanye kuthiwa ngabashwesho ithi ibhayibhile ke uAbraham ibilishwesho lakho ukhethuri emva kokufa kukaIsaka uAbraham wathatha ishwesho lakhe elingukhethuri ukhethuri wazala abathandathu phakathi konyena abathandathu kamendengele kaThixo kwakuMidiyani phakathi kwabo kamendengele kaThixo uMidiyani ke lo ujikileyo namhlanje walutshaba lukaIsrayeli kamendengele kaThixo ukumthanike emva kwabezela ukhethuri uAbraham wabahlalisa phantsi onyena bakhe wabahlalisa phantsi wathatha uIsaki noIshimayeli wabanika indawo uThixo wathi uzabanika yona wathi xa fika bonyana babekhethuri uthi umbhali sajika izinto ngoba noba ndingazala ngumama omnyama ukomexesha ungazukebenaninayo komendengibele kaThixo okubezala ngutatomnye kodwa kubekho bantwana balinayo belilisa ngunozala amendengibele kaThixo uthi umbhali bafika kuAbraham wajika uAbraham wajika uAbraham wababele kungakho babini bakagare kwakunye nosamba wathi xa fika kunyaka kakhethuri akababela amabona wasuka wabakhombisa e-east wathi wabahambe bazokhela indawo khona ithi ibhayibhile ke ufike apho uMidiyani wafika apho wamilisela khona intente asazi basolani noba mhlawumbi bajajokiswa yindlela enziwe ngayo naphathwe ngayo nguyise uAbraham uthi umbhali ukufika kwapapha waliwa loba uzalwa nguAbraham uthi umbhali wakumkhosi wathi wawakhela umkhosi wakhupula umkhosi walutshaba lube-Israyeli avelapho eMidiyani velapho ke ngoku amaMidiyani ethi umbhali wafika kuMidiyani wafika wophindelo wamisa intente bazimisa intente into yokuqala uMidiyani ayenzileyo wahlala esifungweni wamuncintuka ngelithi apha amaSirayeli akhona zofika mna ndichithe amendengibele kaThixo ngoba nawe kunokubekileyo usinde umaMidiyani ebekade efuna ukuchitha kodwa kangakuchithe wakugcina uThixo azalwane ngiyelo amaMidiyani ke asuka hapha umbhali athe bafika kuke balutshaba kamendengibele kaThixo kule ndawo sikuyo ke umgcini ogaba ingityo uthi umbhali uthini uhle ngokwakhe ngoba uthanda uThixo kuhla ngokwakhe bantwana akadina uThixo aphinde uThixo wathumela isithunywa sakhe njengobana phangadini kwabantu ababhekushi nalapho uThixo akadini manje uThixo akadini akaphuphi uThixo ngoba uThixo izolo besinyezilela uThixo kodwa uThixo usuka kuthi abe nenceba abuye uThixo usuka uThixo
Tumele isithunywa. Hamba. Beke mthinombokhi. Beke mthinombokhi. Uzafika kuphasa. Unyana kamngani wasapho. Ebulling road. Awufika uzumntwana ukuba uphuma kuye. Uthanda le nto ke xa sizokuyela. Xa sivunya sikaThixo si-adrese uGideon. Amele ngcwele kaThixo. Into yiyo uzazi wena. Ngento zabayiyo awuzazi. Amele ngcwele kaThixo. Le nto yiyo wena. Ungenzeka ngoba uyiyo phambi koThixo. Ufuna ukuthi ngonyaka xa uqala nonyaka le nto yiyo ungenzeka ngoba awuyiyo. Amele ngcwele kaThixo. Amenzeka usibona ngayo. Amenzeka ngoba uThixo akakuboni. Thangalani uThixo ankathetha ngayo. Mamelani bashimo bethu. Mamelani mhlazikazi. Mamelani mhlazikazi. Kuye kwakho. Unam okanzima elinokuwo. Waphakamisa intloko wothuka ba. Kanonakani ingaba ngili-14. Ingaba ngili-14. Ubuthixo ufika kwidizayini. Emntwaneni uba ulikuroti uGideon. Engazazi uGideon uba ulikuroti. Le nto ndinguyiyo. Inkoni uThixo into yaziwa ngawe. Bafika uThixo umntwaneni uba Gideon ulijuba. Othuka uGideon. Angakwazi ukuthi kuyenza. Kuba wani andikhwalifanga. Abantu abalapha abantu andikhwalifanga mina babathixo. Akhona abantu abasithathileyo bathi bazijonge bathi umntu bandizibona mntu andifanelanga noba secaweni. uThixo xa efika kuGideon wathi uGideon okokuqala ndizalwa nerhafu. Ndiphuma kumzantsi. Ndiphuma endlini kaManase. Indlu kaManase ayaziwa apha eIsrayeli. Ndiphuma kuloo. Ndiphuma kwindlu engenagama ikaManase. Angabe uThixo uyakwazi uyenza ngoba asitsibe izindlu ezinamagama abheke endlini kaManase. Walibala uGideon uba ukawenza ukayenza uThixo. Kube uThixo bazalane uyaqabanga. uThixo akahambi ngezuzo. Xa senza umsebenzi wakho uThixo bazalane uyaqabanga. Izinto ezithi ngoba zimfanele uThixo uyazikabanga uThixo. Azikabanga uThixo. Wenza loo nto uThixo walibala uba kanenakanuke kwake kwenzeka ingxaki endlini kaJese. Kwenzeka ingxaki endlini kaJese wayilibala uThixo wake wakaka endlini kaJese. Walibala uGideon ngoba asisomomadoda afanele uThixo. Wathi uThixo ngokwakhe nalona endiwayilanga kuwona kakazi. Satsika uSamuel. UThixo wethu angasikhulula ukuthi uMamijani uthi umbhadle waqala wathi xa fika kuJesu fika kuDavide efika ukugqibela kuzoba aphele umnyaka wam wathi umnakela wathi makungekhoyo abantu bakhe wambe wathi uSamuel makabizwe ngoba unjalo uThixo. Uthixo uhamba uThixo ofikelela kwindawo angekwenza abantu abenofika kuzo uThixo. Kufanele sazi nankangoba uxhela abakujonga baqalaza uThixo. Angeke bazalane. uThixo angakhulula mina. Amela uThixo kwenza njani xa ubakhulula. One Thixo ubakhulula ngento engenamsebenzi. Ngento engakhathelelwanga ngabantu. Kwenyenza uThixo bathi nguye ofanele ukangophambili. Bathi
ugidiyoni kodwa oyenzile le nto ngoba ngabe ungayenza le nto ngami nawe uthi gidiyoni kwakulavela umfowethu yomna bathi hamba amandla ukuthi kodwa uyasidula kumina amamidala xa ndiyeka ebethi xa ibandisirayeli aqinise ngoba akho mntu nomkhulula usirayeli ubuthi umbhali ebethi xa befikile batshise intsini batshise ingqolowo babula kukufa abale babisirayeli ozimele zintabeni uthixo ufika ugidiyoni esuka entabeni ebheke entsimini engenani engenaxhala kodwa ezazi ukuzalwa kumanasi uthixo udibane naye uthixo esukapho entabeni ebheke entsimini uthixo ngoko sentsimini wathi uthixo gidiyonani lithuba lokukhulula amasirayeli lokukhulula nawe ngoba wathi uthixo masibane uza kukhulula kule ndikubandileyo ndiyavumela zikhona izinto ezikhathalisileyo ezibangela uba uthi sewuvumile ngoma ungakwazi kodwa konyaka zothi uthixo makasikhulule nabamithi makasikhulule uthixo nabamithana yabona ke xa uphawula uzawuyena amamidana bazalwane ayizozifeyila akakhe noyim nangoku akasozalela onozi alepha wena engakwazi akakazibona muntu ngoba akakwazi kodwa umidala bulukwazi uzalwa kwagama uyawazi umsinayi ebesitesitelethile no-isake usuka khona uyawazi umsinayi amamidala wakho kulo nyaka ngaluwazi amamidala wakho kulo nyaka ungabhekabheka nalapho uhamba amamidala wakho kulo nyaka ngicela ungasokolisi ngohambe uthola abantu abangaphansi ngalawo aziyo amamidiyane akulingisa namhlanje nangomso ngalazaziyo ingembezana kodwa wathi uthixo angasikhulula kumidiyane asikhulula uthixo kumidiyane angayenza uthixo ngoba ngayenza uthixo asikhulule kumidiyane akwasaba sokumuntu ongasazi iinyembezi zakho makakubele sathi umntu okubeka igcwele esifubeni ngumntu ozibonayo xa ziphuma iinyembezi zakho kwayinto ziphumayo onabe ngoba uyazibona kakuhle uba ufikile kodwa kuloyinto uthi kuwe uthixo angakhulula komidiyane angakhulula uthixo angakhulula uthixo kumamidiyane ahamba kulonyaka uqondo khulekile ngoba uthixo angayenziwa lokamidiyane yiphi indlela uthixo akukhulula ngayo kumamidiyane uthi umbhali uthixo wenza eyona nto yakaqini rhabele ngile kathixo uthixo andazi bazala niyakhuleka kodwa mandiyithethe into zakuthi mandiyithethe ngoba ndisuke emegibhini nangu uthixo jonga uthixo nayenzayo uthixo akaza kukhulula kwamidiyane akadingisho kuthixo uthixo xa ezikwabuluphi phantsi kwamamidiyane phezu kwakho akadingisho ngothixo uthixo ufuthi ngani uthixo ngoba uza kukhulula uthixo nomdiyane uthi kugidiyoni ecinga ugidiyoni ubuthixo ukhulula ngesinini uthi gidiyoni andingothixo wesininzi mna andingothixo welowo
hayi bakithona bheke mlanjeni bheke mlanjeni izomnika indlela endisebenza ngayo uthixo bathi akufika uthixo mama Joni akufika kujoni akhupha bathi kithona uzukhangeleleni omama Joni athi xa esela phansi ameminyama angalali ngezifuba ngawo amadoda azakhula kwisirayeli kodwa amadoda alala ngesifusu Gideoni ungajike abantu abalala ngesifuba mabajike abantu abalala ngesifusu mabajike uthi abathandani isifo omjalo wathi ngakuthixo nyangena usebenza ngomgqoko nothixo ngoba uthixo kumathatha kasini akuzumazi uthixo engasebenza ngawo kamenengcwele kathixo wathi uGidiyoni wathi uthixo Gideoni mabajike mhlambi mawubuye ekhaya Gideoni mawubuyele ekhaya wathi uthi unani uthixo wathi 300 Gideoni indaleko uthi umbhali wahamba nesilandeli ubheke emfazweni kamele ngathixo kandiya undiyeka kamele ngicela kathixo ike lokho inkosi utholulo engiyike esintubalalela inkosi undamele kamele kamele ngathixo ngoba kandifelelwe ngamandla ukhona uthiyaphala kamele ngathixo akudingeki baxhasi kule mfazwe akudingeki bantu abakukhaphayo kule mfazwe akudingeki ifomi akudingeki bantu abaqoka abantu abakuthanda kule mfazwe kodwa ulungile wedwa hayi uzonyaka bheke emfazweni hamba ngonyaka bheke emfazweni hamba ngonyaka bheke emfazweni uthi umbhali angakwenzi Salamativa. I don't pronounce it as you do. A joke. A one side of which had a call to do. No what you can obey. Tipa, I got to bend. If I can, you come to this way. This will be like. Then the power one, I sense in a boy. You'll be 300. Uma walk me. In a past, when she's gone. Umela hapo umnyumbhali uthixo uthatha amazwi xa sondela kuMidiyani kumajoni kaMidiyani uthixo namandla wathobilisa leminyama amengcwele kaThixo uthixo wathi walithoba aphuma sele wathobilisa leminyama amaMidiyani awawazi uba loluphi umtshaba ahlasela bawona walulumkhosi walulususi wasukumkhosi wafika sekulelo phansi wafika komunjalo tuthixo unjalo tuthixo kamele kathixo wathi uthixo usukenza izinto ongaziboni kakhulu uthi uthi nokuzinda epothweni uthi kawuvukayo uthi kawuyijongi uthi ubutyobo uthi yenzeka njani akuthixo umane vuka uthixo adibanisa izinto zakhe uthi umbhali enzelonke uthixo bagide ngisibanje susuba nenkandla amajoni uyabuka ndagqiba kudala awayazi ukuba ndagqiba uthixo amaMidiyani wakho ugqibile uthixo xa uthixo ugqibile ungasokolisi ngokhangela amacebo okulwa